Sɛiɣ un problème, a mon ami. Sɛiɣ un problème. Sɛiɣ meyya les problèmes, a mon ami. Amek i k-ḥemmleɣ. Ya ḥku-yi-d, meqqar ad sulajiɣ ciṭuḥ. Acu ara k-d-ḥkuɣ, a mon ami? Ḥku-yi-d amek i tessufriḍ, amek i tebɣiḍ ad tessufriḍ, amek i k-ssufrin, amek i tga la souffrance. Qu'est-ce que ça veut dire, la souffrance, a mon ami? Ḥku-yi-d ad sufriɣ. Ẓriɣ, a mon ami, en général, sufriɣ, baisse. C'est bon. Tbarek Llahu fik. Ndemmeɣ, a mon ami, sur toute la ligne, a mon ami. Ur ttɛeggiḍ ara, aɣ-d-teslemdem, aɣ-awin deg imi. Eh, mon ami, a mon ami, ad ttefreɣ ara fell-ak, nekkini ɣas fi zewǧeɣ, s ukutsizi i yi-d-wten. S ukutsizi i yi-d-wten, c'est bon, ččaɣ taɣrit, barka-yi. Lḥemdullah ya Rebbi. Kerheɣ ad d-mmektiɣ, ur zmireɣ ara ad d-ḥkuɣ, a mon ami. Lḥemdullah ya Rebbi, mačči akken i k-ssufriɣ. Ḥku iman-iw ar daxel, a mon ami, ḥku iman-iw ar daxel. A mon ami. Anɛam, a mon ami. Asmi ad d-mmektiɣ asmi zewǧeɣ, issaṭṭaf-iyi lḥebb ar daxel. Sɛuɣ même lḥebb daxel estomac, a mon ami. Suf, Allah. Ttḥadar, ttḥadar, ttḥadar iman-ik. Dayem txesreḍ akk, akk tkulneṛ akk, tdewwreḍ akk. Yejmeɛ liman n Rebbi, a mon ami. Lukan ad isin uqbel zewǧeɣ, sɛiɣ 1 mètre 20. 1 mètre 30. Xaṭi, non. 2 mètres 20 sur 3 mètres 40 i sɛiɣ. D lkadr, d lkadr. Asmi zewǧeɣ, a mon ami, wala xesreɣ, a mon ami. Xesreḍ, a mon ami. Urfan, deɛwessu. Akka. Sufriɣ, a mon ami. Ya Laṭif. A mon ami, sɛiɣ des problèmes familiaux. Sɛiɣ ara les problèmes, sɛiɣ ara, sɛiɣ les problèmes, sɛiɣ. Ḥku-yi-d. Mačči les problèmes, sɛiɣ. Ḥku-yi-d ad sulajiɣ, ḥku-yi-d, ḥku-yi-d. Ẓriɣ, a mon ami. Ur ttɛeggiḍ ara, a mon ami. Ur ttɛeggiḍ ara. Aql-aɣ entre nous kan, a mon ami. Ur ttɛeggiḍ ara, aɣ-d-teslemdem, aɣ-awin deg imi. Ulac wi yellan dagi, a mon ami, aql-aɣ nseqsir weḥd-nneɣ, si. Ah, ad ḍsen fell-aneɣ i medden. Anaɣ, a mon ami, anaɣ, a mon ami, lukan ad teḥḍreḍ imi ara tettfay tmeṭṭut-iw. Ah? Imi ara tettfay. 5 dqayeq ur d-ittṣubb ara yimi-s akka, a mon ami. Annaɣ. Ur ẓriɣ d acu yettraǧu ad d-iɛeddi s yimi-s, ur ẓriɣ ara, a mon ami. Ad tafeḍ Lmehdi Lmunṭaḍer. Anaɣ, a mon ami, ad telḥu couloir, imi ad telḥu couloir, leḥyuḍ merra qecren, les cadres tewwurt akk hezzen, a mon ami. Annaɣ, a mon ami. Anaɣ, a mon ami, million la baleine, a mon ami. Annaɣ, a mon ami, ziɣ nessufri. Anaɣ, a mon ami, kerheɣ iman-iw, a mon ami. Nessufri, a mon ami, nessufri. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ayen xedmeɣ i xellṣeɣ, a mon ami. A mon ami. Amek i k-ḥemmleɣ, ur d-ttsuɣ. Amek i k-ḥemmleɣ. Atan zeɣni, atan zeɣni. Kečč, a mon ami, normalement, ṣafi ciṭuḥ, a mon ami. Annaɣ. Taḍuḍ-ik, taḍuḍ-ik. Annaɣ, a Guaḍa. Ama yeḥna bu tesgwa-yak akka cwiṭ, a mon ami. Lḥemdullah, lḥemdullah. Lḥemdullah, ya Rebbi, lḥemdullah, ya Rebbi. Wasmi ttuɣ, a mon ami. Frites omelette. Omelette frites. D agarguṭi i tuɣeḍ, a mon ami, d agarguṭi. Frites omelette. Omelette frites. Frites omelette. Omelette frites. Frites omelette. Omelette frites. Frites omelette. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. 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 Frites omelette frites. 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 Frites omelette frites. Omelette, omelette, omelette frites, omelette, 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 omelette frites, omelette, omelette, omelette frites, omelette, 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 omelette. Rebɛa iferrawen la salade. D aɛeqqa uzemmur. Jmeɛ liman Rebbi, a mon ami. Nɛam, a mon ami. Aḥeqq Rebbi. Lliɣ sɛiɣ A positif, wala A omelette. Jmeɛ liman Rebbi, akk asmi ttuɣ, a mon ami. Nɛam, a mon ami. Idammen-iw tbeddel-iyi-ten ɛaǧaba. Sɛu ciṭuḥ lhiba, akka, a mon ami. Sɛiɣ lhiba, mi txuṣṣ-ak tirugza. Sɛu ciṭuḥ sqasqa. Ad truẓ ijeqduren deg uxxam, kkat leḥyuḍ, kkat, a mon ami. Ɣas zeɛfeɣ, ɣas zeɛfeɣ, nni ɛedda ɣer twalett s axxam. La ɣaleb, a mon ami. Kif kif, kif. Sufri. Neɛdel di kra n temsal kif, a mon ami. Ẓak dini, a mon ami, tameṭṭut-iw yiwen ur tt-yesɛi ara. Tameṭṭut-iw tesɛa sin les plats préférés, tessewway-iten, a mon ami. Lḥemdullah ya Rebbi. Tesɛa lɛeṣba d ifelfel aqerḥan, kima tekker di lbisi kan akka. Azal, a mon ami, sufri. Lḥemdullah, a mon ami, nniɣ-ak-id. Nniɣ-ak d tagi i ḥemmleɣ. Lḥemdullah ya Rebbi, mačči ɣas i yessufrin, sufrin akk medden. D aya. A mon ami. Nɛam. Nɛam, a mon ami. I zzin meqqar tuɣ ciṭḥ n zzin, neɣ Lḥemdullah ya Rebbi, ḥaca wagi i d-iṣaḥ. Tesɛiḍ zzin? Lḥemdullah. Lḥemdullah. D'ailleurs, ur keččmeɣ ara akk s axxam presque. Tesɛa zzin tmeṭṭut-ik. Lḥemdullah. Lḥemdullah, meqqar tuɣeḍ zzin. Leɛyun ubali tuɣmas n luṭu kif kif akka. Les cure-dents, les cure-dents, mi s-d-uɣeɣ tapakit, ad tɛawed tapakit, kif kif. A sufriḍ, a mon ami. As-tiniḍ d aẓeṭṭa. Tamacint. Nnaɣ a mon ami, kan d-yeḥkun wa. Ilaɛna Rebbi, ur yi-d-ḥkiḍ fell-ak a mon ami, aql-aɣ entre nous kan, ulac wi yeẓran les secrets-nneɣ. A mon ami. Anɛam a mon ami. Ur ttḥekkiḍ ara. Ulac wi yellan dagi, a mon ami. Ad ɣ-d-slen medden-nneɣ. A win deg yemmi. Ad ttaḍsan fell-aneɣ yergazen. Anɛam. A mon ami. Anɛam a mon ami. Uqbel tameɣra-inu. Sebɛa tkuwafurin i yesehṛen fell-as. Acu? Sebɛa tkuwafurin. D achantier i tuɣeḍ a mon ami. D achantier i tuɣeḍ a mon ami. Iɛedda nnig uchantier. Iyya ay azeggaɣ sya. Iyya ay azenǧari sya. Iyya ay amellal sya. Iyya ay axuxi sya. Toute façon, deg tmeɣra, arja. Sya. Deg tmeɣra-inu, uɛeṭṭaw s uquzem. Allah ibarek. Leḥqet s axxam n xatima ya Rebbi. Nniɣ-as, tɛedda tmeɣra. Nniɣ-as, sired udem-im. Ḥerṣ-itt, ḥerṣ-itt ciṭuḥ, ḥerṣ-itt. Asmi tt-ḥerṣeɣ i ḥeṣleɣ. Amek? Sired udem-is a mon ami. Zzin akk tmeɣra, xesreɣ 27 mil a mon ami, iɛedda daxel lavabo. Iɛedda uzenǧari, iɛedda uxuxi, iɛedda uxuxi. A mon ami, a mon ami, ḥerc d a mon ami, ur ttara ara, ur ttara ara, a mon ami. Zzin-is akk. Ur ttara ara, mi sɛiɣ tasamula, ttruḥ ḥebseɣ ara, a mon ami. A mon ami, zzin-is akk iruḥ daxel lavabo. A mon ami, ur tḥerc ara, ur tḥerc ara. 27 melyun tmeɣra akk iruḥ daxel lavabo. Ad a mon ami, 37 melyun ur tehder ara. 27 melyun daxel lavabo. 37 melyun, smaḥ fell-ak, slik, a mon ami. Ɣucceɣ lavabo. Ma tḥerrceḍ ara, mon ami, lukan tḥerrceḍ, a mon ami, zzin-is iruḥ daxel lavabo, ad tekkseḍ asifu-nni, ad t-id-terreḍ. Dinna kan i k-d-iwar daxel usifu, a mon ami. Mais mon ami, ur ẓriɣ ara belli zzin yettwaxdam daxel, zzin yettwaxdam daxel usifu. A mon ami, berka lekdeb, berka lekdeb, berka lekdeb. Ttwaliɣ iḍulan-ik ttɛawanen-k taḍeggalt-ik ma d-terniḍ lɛali. Ad as-tiniḍ d afaktur. Anita? Taḍeggalt-ik. Gma-d kan ccɣel ufaktur. Ya neɣ a Sidi Rebbi. Ikreh taḍeggalt-iw. Anɛam. Ijmeɛ liman Rebbi ar din chef de brigade. Yalla tactiṭaḥ. Takurellit. Sɛiɣ yiwet. Abandi. Sɛiɣ yiwet tḍeggalt, a mon ami. Ar d-tiniḍ tecti-d ccwaṭen, a mon ami. Ussan iɛeddan. Yak ay tḥewwel. Ḥku-yi-d entre nous kan. Ur ttɛeggiḍ ara. Ḥku-yi-d entre nous. Ussan iɛeddan taḍeggalt-iw. Tenna-k ma sɛiɣ taqcict. Tenna-k semmi-as ɣef yisem-iw. Ncallah a Sidi Rebbi, ncallah a Sidi Rebbi, ur ak-d-ifk Rebbi dderya, ncallah. Yalla. Nniɣ-as a Rebbi, ur ak-d-ifk dderya. Nniɣ-as nwiɣ ara Rebbi ad temḍeḍ ma xelqeɣ-kem-id nekk. Ẓid lukan ad tesɛuḍ am tinna, akarti akk yemmut. Nnaɣ a mon ami, leɛmum, lexwal, iḍulan. Leɛmum, lexwal, iḍulan. Ɣucceɣ-ten akken ma llan. Asmi ara yi-d-rzun s axxam, Rebbi iqell-itt. Leɛmum, lexwal, iḍulan. Ɣucceɣ-ten akken ma llan. Asmi ara yi-d-rzun s axxam, Rebbi iqell-itt. Tamɣart tawwurt ɣelq-itt. Tamɣart tsarut sekr-itt. Nekki reggleɣ fell-asen, nutni ay d-ṭṭafaren. Nekki reggleɣ fell-asen, nutni ay d-ṭṭafaren. Nekki reggleɣ fell-asen, nutni ay d-ṭṭafaren. Ɣucceɣ-ten! Ah, ɣucceɣ-ten fi iman-ik. Fkan-iyi taprusi rewlen. Ana, a Sidi Rebbi, asmi ad d-mmektiɣ tameɣra-inu. Asmi akken i d-wwiɣ iḍebbalen deg tmeɣra-inu. Lukan am ass-a ad awiɣ ṭṭalba. Ad ɣlin fell-i, ad ɣlin fell-i ṭṭalba, mačči ṭṭalba. Ana, a Sidi Rebbi. Rebbi ma ẓer di ferḥa mi ttuɣdameḍ akka. D acu i d-tenna Dora, madame Lina, neɣ? Annak, ṣḥat, annak, awi, ad sɛeddiɣ lpirmi, iḍarren-is d izelmaḍen, tjebdeḍ la gauche. Anita? Tinna, tinna, tinna. Nniɣ-as amek ara kem-awiɣ, la tettruẓ déjà 44. Tettruẓ di ssebbaḍ. Anita? Tameṭṭut-iw. Iw. Acḥal slusu? 44, deg ssebbaḍ. Nekk awi sɛeddiɣ lpirmi, d'abord iḍarren-im d izelmaḍen, di sin, ur fhimeɣ ara amek ad tawiɣ lpirmi. Mon ami, tameṭṭut-ik ad tesɛeddi lpirmi, thedder deg couvre-feu n zik daɣen. Thedder ulac. Aqal jmeɛ akk s ixxamen. Ulac takeṛṛust akk ara yawin iḍarren am wid-agi-nni. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Anɛam a mon ami. Yak ulac wi d-yeslan. Aql-aɣ nṭaṭer. Yeɛni. A mon ami. Tameṭṭut-iw. Sin ɛeddan, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer lebḥer. Ya Laṭif. Deg Rebbi yeqqur, ncallah. Ncallah. Nniɣ-ak ad dduɣ. Anta tawanit? Madam-iw. Nniɣ-as ad kem-id-yehdu Rebbi. Tesxeṣreḍ-iyi tudert. Ur ttqelliq ara, aql-i ɣur-k. Ruḥ, ruḥ. Nniɣ-as tesxeṣreḍ-iyi tudert-iw. Ur sexṣar lebḥer i medden. Bien sûr. Nniɣ-ak ad dduɣ yid-k. Ur tettu ara. Nniɣ-as, imagine-toi, mon ami, imagine-toi avec toi. Sans toi, sans toi, ncallah. Ruḥ. Sans toi, ad awḍeɣ ɣer lebḥer, ad awiɣ tameṭṭut-iw ɣer lebḥer. Ad teqqim deffir-i. Ala ɣer lmalaykat ur tsellemt ara. Nniɣ-as muqel mliḥ. Ula d lbeḥr labyaḍ lmutawassiṭ. Nniɣ-as lukan tedduḍ yid-i. Ad yuɣal mutawessex, ncallah. Lbeḥr labyaḍ lmutawassiṭ. Nniɣ-as qqim. Tesxeṣreḍ-iyi tudert-iw, sexṣar lebḥer. Tesɛiḍ lhiba tikwal. Imagine-toi avec toi. Sans toi, ncallah. Sans toi, ncallah. Ruḥ, ruḥ. Ad leḥqeɣ ɣer lebḥer. Ad tili tmeṭṭut-iw à côté. Af rrif, af rrif. Af rrif? Ad kecmeɣ. Xem ciṭṭaḥ lhiba iman-ik, xem ciṭṭaḥ lhiba, thedreḍ, xem lhiba. Sɛiɣ tin ur xuṣṣeɣ deg lhiba. Imagine-toi tameṭṭut-iw ar deffir, kecmeɣ ɣer lebḥer. Ad muqleɣ ar deffir, ad waliɣ tameṭṭut-iw, ad ɛummeɣ. Ad tɛummeḍ. Ad d-mmektiɣ lɛeqliya-s, ad rnuɣ, ad ɛummeɣ. Ad d-mmektiɣ iḍulan-iw, ad ɛummeɣ. Allah ibarek. Ad d-mmektiɣ xwali-s iḍulan-iw, ad ɛummeɣ. Allah ibarek. Ad d-mmektiɣ ṣṣifa-s, ad rnuɣ, ad ɛummeɣ. Allah, ad tɛummeḍ. Ad xedmeɣ ḥaraga s wurfan a mon ami. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Jmaɛ liman Rebbi, ma zemreɣ ad kecmeɣ Kanada s lɛum. Nniɣ-as qqim deg uxxam. Nniɣ-as tesxeṣreḍ-iyi tudert-iw. Ur sexṣar lebḥer i medden. Mmi-s n tfamilt, keččini thedreḍ s leɛqel, tranquille i thedreḍ. Yeɛjeb-as kan, txeddem les problèmes, sneɣ-awen-id, sneɣ-awen-id lǧar-nwen. Aẓad amek i s-nniɣ i tmeṭṭut-iw, neɣ? Nniɣ-as ruḥ ad am-rreɣ tajmilt. Rriɣ-as tajmilt i tmeṭṭut-iw nekkini. Ẓer amek i s-nniɣ. Zewǧeɣ ferḥeɣ, la ččelčun iḍebbalen, ziɣen wwiɣ-d llefɛa, tesserwa-yi lemḥayen, ad d-ḥkuɣ asmi tt-ḍelbeɣ, tuɣal-iyi d lemri. Akka. Ay uqbel ad tt-issineɣ, teqqar ulac am kečči. Akka. Mi d-ddaseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili. Mi d-ddaseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili. Kullfeɣ am Rebbi tteryel, terwiḍ-iyi axxam-iw. Lqut-im merriɣ yeɣmal, iḥeckul deg uɛebbuḍ-iw. Akka. Fedder-iyi neqqim neqbel, ddrem tudert-iw terwi. Fedder-iyi neqqim neqbel, tudert-iw teddrem terwi. Ay aprusi n lebda, ul-iw fell-am d aberkan, tezdeɣ-iyi am twekka, tɣiḍ wergaz ur yuksan, mi d-ifka Rebbi ssebba, ad tebruḍ iwweḍ-d lawan, mi d-ifka Rebbi ssebba, ad tebruḍ iwweḍ-d lawan, mi d-ifka Rebbi ssebba. Lbaraka deg leɛmer. Ya Rebbi, lbaraka, mon ami. Mon ami, mon ami. Mon ami. Mon ami. Ula nekkini tameṭṭut-iw. Uqbel ad tt-aɣeɣ. Allah ibarek. Tenna-yi-d yemma-k. Ad tt-serseɣ da. Ssneɣ yemma-k a mon ami ẓẓayet. Après mon ami terra-tt ar da. D aɣelluy-is d aɣli. A mon ami. Naɛam a mon ami. Tura ilaq ad tɛelmeḍ d akken zzwaǧ tura a mon ami. Akken ad izweǧ yiwen, ilaq ad yili yesɛi war imawlan a mon ami. Ya Laṭif. Nniɣ-as, mi d ay-tenniḍ yemma-k ad tt-rreɣ d yemma. Mi d ay-tenniḍ yemma-k ad tt-rreɣ d yemma. Mi d-leḥqeḍ s axxam tuɣaleḍ-iyi d lafɛa. Wellah ar mefruɣ deg wass n lɛid lmerɛa. Ya la la la, ya la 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 la. Ya la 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 la. Mi d ay-tenniḍ nnig-k ḥedd ur yelli. Mi d ay-tenniḍ nnig-k ḥedd ur yelli. Mi d-leḥqeḍ s axxam i tḥemmleḍ lkusufi. Wellah ar mefruɣ ḥemrawi Ḥabib Cawqi. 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 I d aɣ-yesxerben la télé. Allah ibarek. Ibarek. Allah ibarek. A mon ami. Mon ami. Uqbel tilivizyu-nsen. Ih. Uqbel ad aɣ-Ɛerben. Uqbel ad aɣ-Ṭurkiyen. Ih. Uqbel ad aɣ-Maṣriyen, a mon ami. Anɛam, a mon ami. Tameṭṭut taqbaylit d tigejdit. Ṣṣeḥ, a mon ami. Tameṭṭut taqbaylit zik-nni. Ayɣer i s-qqaren, ayɣer i s-qqaren i teqbaylit, i teqbaylit-nneɣ tutlayt n tyemmat? Akken yebɣu mmi-s, a mon ami, ad iruḥ ar berra, ad iɣer taɛrabt neɣ tarumit, d ulaqrar ad iqqim gar Rebbi d yemma-s, ad s-d-tawi tamacahut n teqbaylit. Très bien. Tagi s-qqaren taqbaylit d tutlayt n tyemmat. Akka i yelha. Mais a mon ami tura, wwin-aɣ-d la culture d'importation, exportation. La télévision-nneɣ tewwi-aɣ-d la culture ur tt-nessin ara. Wwin-aɣ-d Imaṣriyen, Aɛraben, Leqbayel, ta, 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 ta. A mon ami, nzewwej s tmaṣrit, nettmeɛciq s tṭurkit, nberru s teqbaylit. Très bien. Voilà. Par exemple. Wagi ma qqar par exemple. Nettɛic akk di par exemple à peu près. Ilaq, a mon ami, ad nriklami. Ad nruḥ ad nriklami, a mon ami, aql-i da. Anida? Ad nruḥ ar télévision ad nriklami. Ad d-nini ayen ɣ-iqerḥen, ad d-nini les coutumes-nneɣ, leɛwayed-nneɣ, lejdud-nneɣ, ad d-nini amek i ilaq ad nili, amek i ilaq ad nelḥu, ad d-nawi leḥquq-nneɣ, ad nili d Imaziɣen, ad nili akka yiwen ubrid, akka yiwen ubrid. Ilaq ad d-nini d akkenni nekkni leɛwayed, asmi akkenni i tenṭḍem tameṭṭut, nekkni tḥekm-aɣ tmeṭṭut. Ad d-nini d akkenni nekkni s leɛwayed-nneɣ, macakil-nneɣ, macakil-nneɣ. Ad d-nini nekkni d tayemmat i ṣṣeḥ. Tutlayt n yemma-s, nekk ad ruḥeɣ, par exemple, nekk ad ruḥeɣ ar télévision, cameraman. Aniwa? Nekkini. Nekk ad ruḥeɣ ar télévision, ad hedreɣ, ad d-iniɣ ayen i yi-iɛejben di télévision. A mon ami. Anɛam. Ur tesɛiḍ ara ṣṣifa déjà keččini n télévision. Ala ṣṣifa i d-yettawin ar télévision. Télévision, ilaq ad tili tesɛiḍ ṣṣifa awal tuha. Ur fehmeɣ acu ṣṣifa-agi. Ilaq ad tili tesɛiḍ ṣṣifa, ur tesɛiḍ ara ṣṣifa, ttwaxdameḍ kečč, aql-ik ttwaxdameḍ am ucambarya. War s lehna, acambarya. Ur qebblen ara acambarya. Nekk axir-ak ay pain chocolat, atan tdubbzeḍ akk, atan. Yejmeɛ liman Rebbi, nfeɣ k ṣṣifa-agi. Wala ḥaca ccikula ur tteffeɣ ara f yidis-nni. Yejmeɛ liman Rebbi, ar ttwaxdameḍ. Kečč ad d-ɛeddiḍ di tilivizyu, keččini. Ad d-ɛeddiɣ di tilivizyu, ad d-iniɣ, ad k-d-awiɣ les droits, les droits, les droits-inek. Ad k-d-awiɣ mliḥ les droits. Imagine-toi. Avec toi. Avec toi. Sans toi, jamais. Sans toi. Aql-ik di tilivizyu. Voilà. Lezzayer, acu bɣa ad d-tiniḍ? Ruḥ. Ayya, ayya. Bon, qbel ad ruḥeɣ ar tilivizyu. Ur ttruḥeɣ ara ar tilivizyu d'abord. Amek ara ruḥeɣ ar tilivizyu? Quel secteur kečč? Nekkini n Bgayet, a mon ami. Amek? Nekkini n Bgayet. Ddu ara yid-i, a mon ami. Kečč ɛni n wanisi-k? Akken Tizi Uzzu, a mon ami. Twalaḍ tura? Ula deg ddu ara yid-k, a mon ami. Ça pas problème, a mon ami. Bgayet sɛan irgazen, kunwi ur tesɛim ara irgazen. Ad ixẓer Rebbi cciṭan, a mon ami. Ijmeɛ liman Rebbi, nesɛa irgazen. Xaṭi, tɣelṭeḍ, a mon ami. Ula d Tizi Uzzu tesɛa irgazen. Ur tesɛim ara irgazen. Tesɛa irgazen. Ur tesɛim ara. Ur tesɛim ara irgazen. Nesɛa irgazen, nekk d. Nniɣ-d ur tesɛim ara irgazen, nesɛa irgazen. Ad dduɣ keččini, ad dduɣ yid-k ar tilivizyu. Akka ad dduɣ yid-k ar tilivizyu? Ur dduɣ yid-k ar tilivizyu. Anɛam a mon ami. Wellah ar Tizi Wezzu ar tesɛam d irgazen a mon ami. Wellah ar Bgayet ar tesɛam d irgazen imeqqranen a mon ami. A mon ami. Anɛam a mon ami. Zik nesɛa irgazen, tura nneqq irgazen a mon ami. D aya i yellan. Anɛam a mon ami, d tadukli i ɣ-ixuṣṣen, d tadukli i ɣ-ixuṣṣen a mon ami. Ẓer a mon ami. Anɛam a mon ami. Mačči toi avec toi, sans toi. Ad nruḥ ar tilivizyu tura. Tilivizyu n Lezzayer, ad nruḥ ad nreklami ɣef leɛwayed-nneɣ, ɣef laṣel-nneɣ, ɣef tmazɣa-nneɣ, ad neḥku dinna. Ad nruḥ ar tilivizyu, nekk ad awḍeɣ d'abord ar tilivizyu ad ceɛleɣ direct. Ad awḍeɣ ar tilivizyu ad ceɛleɣ. Amek? Nekk ad awḍeɣ ar tilivizyu ad ceɛleɣ. Ad taweḍ tceɛleḍ s wigad iḥercen. Ad ruḥeɣ ad tt-senseɣ. Ur ttɛeddiḍ ara. Amek ur ttɛeddiɣ ara? Ini-yi-d amek. Ad d-awiɣ, ad sen-d-awiɣ asefru. Awi-d asefru. Ruḥ. Imagine toi avec toi, awi-d asefru. Ad sen-d-awiɣ asefru ar tilivizyu. Nniɣ-as kan, ad d-uɣaleɣ qbel ad d-awiɣ asefru, ḥwaǧeɣ ciṭuḥ iman-iw ad d-uɣaleɣ. Anida? Ad d-uɣaleɣ, tout de suite ad d-uɣaleɣ. Ar wanida? Ḥwaǧeɣ iman-iw ad d-uɣaleɣ qbel ad d-awiɣ asefru. Anida? Ad ttḥarṣeɣ, ad d-uɣaleɣ. Ar wanida? Ad ruḥeɣ les toilettes. Arwaḥ. Hana, hey. Hayya ɣer da. Hana, hana, ruḥ. Les toilettes neɣ tilivizyu n Lezzayer kif kif, serreḥ-asen kan da. Da. Hayya ɣer da. Ya Laṭif. Am kul wa ansi i ihedder. بسم الله الرحمن الرحيم. Yiwen ihedder s ufella, wayeḍ ihedder s wadda. بسم الله الرحمن الرحيم. Zad ad awḍeɣ tilivizyu, ad sen-d-iniɣ acu i bɣiɣ. Zad amek ad sen-iniɣ tilivizyu? Ad s-iniɣ, wali, wali, wali Ṛṛuḥ Lwaṭani amek yettkumaṣi yettali s wadda. Ṛṛuḥ Lwaṭani ad zedɣ yakk. Ay abrid! Nnan ay abrid, ččan medden, ddexxan yeffeɣ-d lqermud, nnan-am aman isemmaḍen, iṭij yesserɣ ibuṭ, tameɣra n rṣiḍ, balen seksu, ččuren, bubuɛbuḍ. Ma muqleɣ di ṭṭaq, ma muqleɣ di ṭṭaq, walaɣ ddellaɛ deg yigenni, ul-iw ixaq, d afeqqus-nni i yettmenni, zzin arqaq, d apupuṭu, trist, mɛalkum, merḥba, deg caya, waya. Wagi d asefru. Jmaɛ liman a Rebbi ar ssetḥa. Awi, awi, ad d-yernu asefru. Jmaɛ liman a Rebbi ar setḥa, wagi d asefru ad d-tawiḍ. Awi, awi, ad asefru. Asefru am wagi zemreɣ ad d-awiɣ 10. Awi, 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 ad d-yawi. Lḥeqq ar tilivizyu-nsen. Ẓriɣ dakken tilivizyu-nsen, ad refdeɣ aserwal-iw qbel. Akken axir. Ad refdeɣ aserwal-iw. Akken axir. Ad nesreɣ anzaren-iw. Akken axir. Ad qeɛdeɣ iman-iw. Ad muqleɣ akka ar deffir, ad sen-d-awiɣ asefru n tilivizyu-nsen. Akka ad as-iniɣ, ẓriɣ. Bas qqareɣ, qeɛd, qeɛd lqedd-nni-inek, ad tɛewjeḍ-as anda rrac-inu. Qeɛd ciṭuḥ iman-ik. Ana aql-i au fond, aql-i qeɛdeɣ iman-iw. Qeɛd iman-ik, ur teḥcim ara wlid. Aql-i qeɛdeɣ iman-iw. La, leɛmer neḥcam a Mazza, ruḥ. Ruḥ. Ad as-niniɣ i tilivizyu n Lezzayer, ad as-niniɣ. Err aɛebbuḍ-ik ciṭuḥ ar daxel. La, err aɛebbuḍ-ik ar daxel. Rriɣ-t. Ma rriɣ aɛebbuḍ, ad teffɣent-d tsumtiwin. Ur zmireɣ ara. Ilaq-ak lkufraj ma truḥeḍ ar tilivizyu. Ur zmireɣ ara. Ad s-iniɣ. Ini-as la s-qqareɣ, ma tuqeɛ-iyi-d lmal. Jmeɛ liman a Rebbi ar setḥa. Acu yestḥil ara akka? Ay d-twalim deg uxxam-is. Amulan. Ttfliksiɣ-as. Efk-as ṛṛuḥ, efk-as amulan i ṛṛuḥ. Efk-as ṛṛuḥ, efk-as ṛṛuḥ. Ttfliksiɣ-as, mazal-itt bibi, ssawaleɣ-as, ufiɣ-tt occupée, ziɣ tessawal s anda nniḍen. Fliksiɣ-as-d azekka-nni, tenna-k heddreɣ d nekk d mmi-s ɛemmi, nniɣ-as ha nɛem ula nekk yid-m dayen, teɛda tebda imeṭṭi, nekk ḥlineɣ awali, ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen, ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, alamma fkan-aɣ tamaziɣt, ncallah. Ncallah, ad s-id-fken, ncallah, ncallah, maman, ncallah, ad s-id-fken di Mobilis neɣ di Neǧma, ncallah. Voilà. Zad a mon ami, nekk ad ɛawdeɣ akk yiwet lluɣa akk. Ad ɣḍeɣ tilivizyu, ad zenzeɣ lḥenni. Lawa yettalasen ma zenzeɣ lḥenni deg tilivizyu? A mon ami. Ana. Rumarkiɣ tilivizyu n Lezzayer, ur ttɛeddin ara kan, leɛmer d-iɛedda wergaz deg tilivizyu n Lezzayer. Rumarkiɣ win iruḥen ar dinna, ad nceggeɛ acuntur, ad yuɣal d afiminizi. Ad nceggeɛ isura i ttɛeddayen dinna, heddren ḥaca ɣef yuẓaḍ d wučči. D tigi la culture n mon ami, c'est pas normal, c'est pas normal. Ili-k d argaz tehder tilivizyu n Lezzayer. Nekk ma ruḥeɣ ar tilivizyu n Lezzayer, d tajmilt i tmeṭṭut. Zenzeɣ lḥenni werɛad i d-iris, yuli s igenni ur iban later-is, yesker yesli tekkit la police, lḥenni ad d-yeqqel ar terbut ad teqqel ufḍis, tiɣratin i tid yesɛan Mobilis. Voilà. Zenzeɣ lḥenni ɣer wanda kerzen, sebɛa n ipuklan ur t-id-qazen, lḥenni ad d-yeqqel ar terbut ad teqqel lqazem, tiɣratin ɣas akka ul-iw yeḥzen. Zenzeɣ lḥenni, zenzeɣ lḥenni ɣer ssuq lɛelma, tislit mi teqqen deg ifassen yeɣma, lḥenni ad d-yeqqel ar terbut ad s-neqqen ṣṣrima, tiɣratin a tid yesɛan nneǧma. Zenzeɣ lḥenni yerna yedduzi, wwin-t ttejjar yeqqel-d ur yenzi, lḥenni ad d-yeqqel ar terbut ad iqqen yizi, tiɣratin a tid yesɛan ǧizi. Ah! Aḥwal din. Akka i xeddmen medden taqbaylit a mon ami. A mon ami, tagi mačči d taqbaylit. Awi-yaɣ taqbaylit-ik. Nekk ad k-d-iniɣ a mon ami, semmeḥ-iyi kan. Ruḥ a mon ami. Nekk nrumarka Leqbayel tura, ɣuccen leçon de morale. Ɣuccen akk, yeɛni, ad tafeḍ yiwen yettak-as-d les messages, yeqqar-ken ɛig leçon de morale. Le pouvoir algérien iɣucc-iten, ccɛeb ur s-yesmuzgut ara. Nekk ad xedmeɣ la chanson n ṛṛay. Allah ibarek. Ad uɣaleɣ s ṛṛayist. Ad uɣaleɣ s ṛṛayist a mon ami kini. La, ad yerr fell-ak ṭṭraḥ. Ad yerr fell-ak. Ad xedmeɣ la chanson n ṛṛay. Amer tesɛiḍ ṛṛay, txedmeḍ axxam-ik, ruḥ kan, ruḥ. Ad xedmeɣ ṛṛay, s-iniɣ, par exemple. Ruḥ. بمشتقاته ورئاسته سيدته وبوتفليقته وسيدة بونيته، أهدي هذه الأغنية لسيدة أم وفضلة أم وحد وحبة. بسم الله الرحمن الرحيم. Nɛam. D aɣrib ur zegreɣ lebḥur, beɛden lwaldin fell-i. Ya win ma ḥkiɣ yeḥku kter. D acu i s-nexdem i Sidi Rebbi? Aya kan meɛna. D aɣrib ur zegreɣ lebḥur. D acu i s-nexdem i Sidi Rebbi? A win ma ḥkiɣ yeḥku kter. D acu i s-nexdem i Sidi Rebbi? D aɣrib ur zegreɣ lebḥur. D acu i s-nexdem i Sidi Rebbi? Win ma ḥkiɣ yeḥku kter. D acu i s-nexdem i Sidi Rebbi? Akken ad d-tɛeddiḍ deg tilivizyu, ilaq ad tiliḍ d aɣyul. Tura, mon ami. Tajmilt, xemmem tajmilt k-iɛeǧben a mon ami. Direct a mon ami. Tfehmeḍ? Tura mon ami, amek ad sen-d-iniɣ? Yurgaɣ rebḥeɣ-d luṭu, iḥḍer wagur d yitran, ferqeɣ-asen les gâteaux, ferḥen-iyi lǧiran, yatma bniɣ acaṭu, s lebrik akked ssiman, targit-iw ziɣ d aɣurru, cwiṭ i yi-wwin waman, ma d kečč ay aparabul, twalaḍ ifenyanen, teflali ṭṭal d leḥyuḍ. Ččuren d indiyen, iḍarren-nneɣ deg waluḍ, s les firmes ṭerkiyen. Ifreḥ yeččur uɛebbuḍ, iqerra-nneɣ d ilmawen. D iḥdayen deg yexxamen, d lkamira i s-t-ilaqen. Lmuɛen d iceṭṭiḍen, di tɣemmar i ttneɛniɛen. Izan la ddewwiren, di tɣerɣert i tturaren. Lmakla s wanẓaden, mreḥba s inebgawen. Les jeunes-nneɣ s lḥeṭṭa, llebsa yerna lmerka, Samsung-nneɣ d Nokia, kridi dima yella, serwal iṣubb ɣef taɣma, les jeunes f uqerru yeɣma, taqeddum-is nsemma, yak nif merra timura. Cceɛb yuɣal yeṭrugi, sekra ṣṣbeḥ meddi, les dépôts d akufri, d tissit ara d-nawi, iberdan merra ččuren, tiqraɛtin d icekkaṛen, mi d-yeɣli yiḍ ad d-nekcem, ad s-nessekker ibagaren, ad s-nessekker ibagaren. Yawi. Akka, mon ami. Akka, mon ami. A mon ami. A mon ami. Ilaq ad tɛelmeḍ dagini. Wten-aɣ-d akk. Wten-aɣ-d lhemm ar yexxamen. Zid a mon ami. Fkan-aɣ-d lhemm ar yexxamen. Akken ad nedhu kan deg lehmum-nneɣ. Ur nettḥewwis ɣef lehmum n taddart-nneɣ, neɣ ɣef lehmum n wiyaḍ. Yawi. Tura win iɛeddan yessawel. Win iɛeddan yessawel. Win iɛeddan yenna-d. Win iɛeddan yelɛeb ɣef teqbaylit. Win yelɛeb ɣef tnaṣlit. Wten-aɣ s ixxamen. Asmi yesɛa lhemm deg uxxam-is, gar-as d tmeṭṭut-is, ḥṣu ttḥewwis ara ɣef lhemm n tmurt-is. Beddlen-aɣ idles, beddlen-aɣ tameslayt. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, ɛeddaɣ-d tameqbert, anda akka tenṭel tgejdit, gar tgejdit n teqbaylit. Muqleɣ ɣer deffir, walaɣ lexyal d amellal. Nniɣ-as d acu akka flan, ayen akka lqedd-ik imal, ad tt-waliɣ di kal iɣessan, aksum-ik yuzzel s lekmal. Yenna-yi-d nekk seg wid yemmuten kfan, ama nekk aṭas i yellan, kul tiɣmert yeččur wakal. Ɣef tlelli nsebbel ayen yellan, neǧǧa-yawen-d lmital, nugad kan ad ɣ-yettu zzman, ayen nexdem ad t-yawi uḥemmal. Yenna-yi-d nekk d mmi-s n wagur, imukksen tafat-ines, lḥiɣ ɣer ugeffur, ṭṭseɣ deg udfel n tmes, usiɣ s lbaṭel d ẓẓur, snasel yuzzan iɣes, timeqbert i lliɣ teččur, aṭas i icebḥen ɣur-s. Yenna-yi-d tura nniɣ-ak-d ayen yellan, mel-it i wilan di dduḥ, tamazɣa ur d-tban, alamma yeɣli cḥal d ṛṛuḥ. Ihi, ma tessneḍ ad temmteḍ, ma tneṭqeḍ ad temmteḍ, nṭeq temmteḍ. Ula d nekk d amaziɣ i lliɣ, ula d nekk d aḥrur i lliɣ. Tamurt-a, tamurt-a tebda tɛeggu, iɛreq-as zzhu, ur tufi win s-izemren. Yekker-d wergaz a ɣ-d-iḥekku, uɛquq ugudu, d izan i s-ittceqqiren, la heddren di tilivizyu, ccɛeb ad yerwu, tazzla f wessar d usawen, nekkni deg idurar ad s-necfu, balak ad yettu, deg unebdu d imeɣriwen, nḥemmel ddwara d seksu, d ccḍeḥ f ubalku, lbirra d iḍellaɛen, lfas i zzher ad yettru, f lḥekm udabu, i ɣ-yerran d iderɣalen, i ɣ-yerran d iderɣalen, i ɣ-yerran d iderɣalen. Lqaɛa tfessi s idammen.